Hola, soy Samantha Oria. Voy a aprender a contar en aymara con mi papá. Aski urukipan, kunjamasiktasa, nayan sutijax Román, jichhüruxa phuchhaxaruwa aymara thakhuña yatichä. Buenas noches, ¿cómo están? Mi nombre es Román Pairumani. El día de hoy voy a enseñar a mi hija Samantha Pairumani a contar los números en el idioma aymara. Entonces, empezamos, Samantha. Qalltañäni. Qalltañäni. Maya. Maya. Paya. Paya. Kimsa. Kimsa. Pusi. Pusi. Phisqa. Phisqa. Suxta. Suxta. Paqallqu. Paqallqu. Kimsaqallqu. Kimsaqallqu. Llätunka. Llätunka. 10. 10. Ahora vamos a contar seguido. Maya. Maya. Paya. Paya. Kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llätunka, 10. Ahora solita. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llätunka, 10. Muy bien, Samantha. Muy bien. El día de hoy hemos aprendido a contar los números. Volvemos más adelante.